Is if somebody is arrested in flagrante delicto. If somebody is arrested red-handed, that person should not, or arrested in the act, that person should not be subjected to an ID parade, according to the allegation. So the folk wisdom that is being treated, by, that is being used by the DPP to make us believe that they are doing investigations will not be tolerated. Saa hizi watu wetu wamewachiliwa bure. Tulikuwa na Mheshimiwa Orengo, tulikuwa na Advocate Faith Odhiambo, tulikuwa na other advocates pia. Tunawashukuru sana for the great job. Sisi kwa mavijana wetu tutakuja hapa kuwatoa. Najua kuna makesi zingine tena mliwekewa, tutarudi hapa. Tunataka kuona those DCI officers who always abduct people because wanavaanga masks, watakuja kama witnesses kotini. We want to know these DCI officers who have been abducting people na wanawekea watu mabunduki. We will expose you because you are criminals. And if possible, we will make public arrests. We've reached a point where we will never be scared of police officers. Your work is to keep law and order. But police officers being used, misused and abused. OCS Kondele, Ongechi, hiyo ujinga yako utawacha leo. Niko Kisumu, kuja na hao goons wako leo, hao goons wenye wanasemanga wa Kisumu. Leo we are in Kisumu to finish goonism. Hii ujinga ya goons yenye tunaletewa every time with the protection of the police must end. Mano baba wuoyo. Goons waishe wasiishe? Goons waishe wasiishe? Leo tuko hapa Kisumu. Asanteni sana watu wa media. Yesu lawyer. Bariki, tuko pamoja.